Tua sumte na lunggulh peuhpeuh uh leina-in na zang ding uh a, bawnghon, tuu, lenggahzu, khamtheihzu cihte na lunggulh peuhpeuh uh na lei thei ding uh hi. Tua lai mun Topa note Pasian mai-ah na ne ding uh a, nang le na innkuanpihte na lungdam ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 14, a neu 26. Zu nek ding a phal ahi tam? Hih munah zu nek ding hong gen ven, nong hilh cian thei diam? Thuhilhkikna lian 14, a neu 26na ah Pasian in a mi Israelte thupha pia a, amau gamah tua ciangin ah biakinnpi ah pai a, biakpiaknate pia a, a sumte uh tawh gante lei-in, tua ciangin ah lenggahzute, khamtheihzute lei-in ah Pasian mai-ah, Pasian mai-ah a cih pen tua biakinnpi a gen diak hi-in ah, tua Pasian mai-ah ne thei ding, nuamsa ding ci-in ah thupha piakna ah a gen ahi hi. Tua ahih leh ei thu um mite in ah hih tawh kisai bang cih ding hiam? Zu i lei thei diam, i ne thei diam cih dotna ahi hi. A masa in bang kiphawksak masa nuam hiam cih leh, zu pen sum tawh kibang cih ding hi mah hi. A hoih lamin zang leng a hoih hi a, a hoih lo lamin zang leng a hoih lo ahi hi. A hoih lamah a zang zatna tawh kisai-ah a diakin tanglai Israelte a ding bangin ci leng a bangkim phial vuah a zat uh hi a, a hoih lo lamin a zat uh ciangun ah zong Pasian in deih tuan het lo kawikawi hi. Tua hi-in amah lianah khialhna mawhna a om hi pah lo a, a zangte tunga kinga hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho sungah 230 val vei bang hi lenggahzu, ahih kei leh zu cih kimu thei a, tua sungah bel a diakin zu khauh, zu cil, a kikham cih tawh kisai bel 20 vei tang khawng kimu thei hi. In thupha a a zatna munte en lehang Pasian in ah a mi Israelte Kanaan gamah thupha pia ding, a thu a man vua le khawi le vulhte tampi nei ding uh, pung ding, khang ding bek tham lo in ah, a khawhsaute zong kham ding a, a lenggahzute zong tam mahmah ding a, a belte uh, a umte uh lenggahzu tawh kidim ding ci-in ah Thuhilhkikna lian 7 a neu 13 pan bang en suk leng kimu thei hi. Paunak lian 3 a neu 10na ah zong Pasian in ah na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtakin tua hi leh ci-in ah thupha a piak nadingah lenggahzu tawh kidim ding cih zong hong gen hi. Tua bek tham loin dena i Lai Siangtho simna Thuhilhkikna lian 14 neu 26na bangah zong amau Jerusalem a pai ding, tua tengah kikhawm ding, innkuankuan a tu ding, nuamsa ding, Pasian sungah nuamsa a lenggahzute dawn a nopsak ding uh zong gen hi. En Topa Jesu zong nasep a kipat teh ci ni, na lamdang, lim lamdang, na lamdang le lim lamdang zong kibang kei in ah, tua lim sign ci-in ah, sign cih ciangin ah tua a bawlna, a sepna in ah kawk khat nei maw. Tua hi in a lim lamdang bawlte lakah a masa penpen ahi Kana mopawi ah tui sik pen lenggahzu a suahsakna kimu thei hi. Tua tengah a lenggahzu pen a kihawm masate sangin limzaw ci ngiat hi. Tua hi in a lim bek hi lo, a tama zong tam hi mah hi. A tui belte hong piak zah uh, mate tui bel guk pha in a tui bel khat galan 20 pan galan 30 bang ta ci mawk ai te, e huamin i ci tuat to lehang, a hai danin, lita khat a hai, lita khat tua om din dan tuat lehang, hai 2500 phial a pha, tua le tui teng khempeuh vek a lenggahzu a suah hi a, tam cih taktak mah dawn ziahziah ding hi mai ding hi. Tua ciangin tua mun tengah zong pawi a kibawl ciangin lenggahzu a lim kidaw, kipia masa a, kikham masa a, tua khit teh a lim lote a kipia pan hi lo hiam ci. Tua dinga Topa Jesu pawi sima pai hi ve. Ahi zong tua ni sese a lenggahzu kicing lo ahih cianga Topa Jesu in tua tui lenggahzu a suah hi a, a khauhte kipia masa a, a limte kipia masa a, a lim lote nungzuih. Tun a limte kipia in a bei ta. Tua ciangah tui pen lenggahzu a suahsak teh a lim a kipia masa teng sangah lim zaw lai cih ciangah, Topa Jesu i lenggahzu bawl bel a khauh sim mahmah, kum bangzah a pha khin ta maw hiam khat tawh kibang ngel in cin, a lim mahmah hi leh kilawm hi. Kham lel kha ding uh hi, tam simte in. Bang hang hiam cih leh Judahte in ah nambat khatna den a gen mah banga thupha, Pasian thupha piakte lenggahzu tampi pia ding zong a ci hi a, thupha hi a, a diakin a mopawi bang bawl uh cia kal khat bang a bawl uh ahih manin tua lenggahzu a nak dawn mahmah uh hi na zong a kham kei lel uh hi. Tua hi na, a zatui ah lah zang uh ei, cidam nadingin lah zang uh ei, an dingin zong lah zang uh ei, pawi bawlna, gualnopna, nopsakna, lungdamna, tua in ah zong a zang uh ahi hi. Tua khit teh, biakpiakna zong zang ahi ve. Tua biakna tau tunga a gangawhte uh tawh, Pasian in a meh ding dan e maw, Pasian gango, Pasian pia cih ciangah Pasian pen an a tah tawh kibang, an a pia dan hi na. Gan a gawh ciang vua a gan a sa bek pia loin, ei a dan hi leh buhsih leh aksa ci dan e, a buh ding zong an vui, a pia uh hi na, tate a sa ding, tate sathau khawng zong, tua ciangin ah lenggah tui ngiat zong, a sung uh ahi hi. Tua hi in Pasian zong lenggahzu a pia dan uh tawh kibang ve maw. Hi in tua dan a a zat uh hi. A hoih lama, thupha in a zat uh ciangin ah zong hih lenggahzu a zat uh hi a. Ahi zong a langkhat lama a hoih lo lamin en lehang Pasian in hih tawh kisai warning zong limtak a hong piakna kimu thei hi. Noah in ah zangkhial in ah buaina tampi tak piang hi. Lot in zangkhial in ah a ta, a tanu tegel tawh buaina tampi piang hi. Tua khit ciangin ah Paunak lian 20 a neu 1na bangah zong hih huai mate, lenggahzu pen bel, a hoih het lo, mi hong simmawhsak, ahih kei mi hong zahpihsak hi, ci-in ah hong hilh hi. Tuate Paunak lian 23 a neu 29 khawngah zong, tuate Paunak lian 30 a neu 1 panin sut lehang tua zute, mi si dingte, lamet beite bek i dawn hi ci-in ah hong gen hi. Efesa lian 5 neu 18na ah, zu kham kei unla, zu na kham ding sangsik un, Kha Siangtho ki-uksak zaw un ci hi. Timote masa lian 3na bangah pastor, pawlpi kem sia ahi a leh, zu ne lo hi ding ci-in ah hong gen ngiat hi. Tua hi in Lai Siangtho i et ciangin ah thupha a zatna om a, tua ciangin zatkhiat lel a Pasian i deih het loh, mate a hoih het loh a hong genna zong om hi. Tua hi in tua khempeuh i khinkhai ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, Korintu masa lian 10 a neu 30, 31na gen mah bangin ah, na ne uh a, na dawn uh ahi zongin, na hih khempeuh Topa minthan nadingin na hih un a cih mah bangin, tua lenggahzu i dawn leh zong Topa minthan nading, kham ding Pasian i deihna hi lo a, ampilpul a tei mel lo a thu kingen thei lo, ampilpul a thu zong a mantak a kikhen thei lo, a mantak a kingaihsun thei lo ahih manin Pasian in tua a deih het lo ahi hi. Tua hi in Pasian minthan nading hi un ci teh, Pasian minthan nadingin ah nih le thum kip tukhawm a, tua lenggah tui, tawmta dawn i hih leh, tua zong poina omin ka um kei hi. Ahi zongin kham nuam a, hi melmal nuam cih khawng, ahih kei leh tam dawn lua in kham in a tei zo lo, a lungsim na vak sitset thei lo cih ahih leh bel Pasian deihna kai nawn lo kawikawi hi. Tua hi in thupatna i gen mah bangin ah, a hoih lamin zang thei leng thupha hi. A hoih lamin i zat theih kei leh hi in zong siatna tampi tak hong tun thei ahih manin amah ngiat in a poi hi lo a, ei thu um mite in ah i hih khempeuh Pasian minthan nadinga i hih ding, i dawn leh Pasian minthan nading, i dawn kei leh Pasian minthan nading i hih ding, ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.